just spotted an infestation. Aber hallo, da los. Sag einmal, ganze Fabrik voller Zombies. Du, wie schaut denn aus? Kann ich unterlassen? Das Schwein schon, das hat ihn ausgerissen. Der is luder. So, den Kreischel zerbröselt. Der braucht doch was. Scheiße, neun Kugeln noch. Last clip. Okay. Looks like there were no zombies around. Things are getting pretty hairy out there. Do what you can. Die Lage is haarig. Ja, gute Frau. Die kann noch haariger werden. So, da hat ma Ressourcen. Okay, I'll run this home. We'll be ready. Warte mal. I need to do some house cleaning before this place is safe enough. Mein Gott. Da musst für die Handbreit erst alles säubern. I need a breather. So, er ist schon wieder fix und fertig. Ja, wir bitten. I'm picking something up. Wouldn't mind some help getting past these assholes. Sounds like they're in a bad spot. Might want to offer them a hand. Here's the coordinates. Da liegt er schon. Rosie, ab damit. Looks pretty clear to me. So, die Ressourcen. Die nemm ich noch mit. Okay, I'll run this home. We'll be ready. Und dann düsen wir jetzt. Oh, schau, das da. Der Doc Hanson. Ich glaub, der ist wichtiger. Ablenkung. Suchen und retten. Infektionsherd, da hinten. Wobei, Munition hab ich gar nicht mehr. Sechs Schuss hab ich noch. Ja, pass auf da, Kensen. Komm schon. Mit Vollgas. Allerdings kann's e bissel ungesund werden. Mit 10 Schuss legt die Welt. Aber, wart einmal. Wir haben doch da drüben einen Außenposten, schön. Da können wir nochladen. Ja, da is ja die Baustell. Da is immer was los. Jedes Mal, wenn du vorbeikommst. Mein Gott, die Toten rumfliegen. Da fliegen genauso, sag einmal. So, pass auf. Der Außenposten. Da müsst er gleich kommen. Wer is das? Der gute Tartan-Markt. Den konnt ich verlassen. Where the hell am I gonna carry this? Und dann nimm ich noch, wart einmal. Where the hell am I gonna carry this? Bissel Heilung. Mann, ich schot nix. Und der Doc Hansen, wo hängt der fest? Da drüben irgendwo. Ja, so schön da hinten. Der Friedhof des Vertrauens. Selbstverständlich. Ain't too proud to ask for help. Schau mal. Der rafft mit alle. Der fix. Obliged to you. Thought them things had my number for sure this time. What are you doing up here? Paying my respects. That's my Gina, right over there. Sorry. It was a long time ago. At least it spared her from seeing all this. Hell, she'd probably handle it better than I do. She always was the smart one in the relationship. Now, lately, I find myself coming out here more and more regular. Talking to her sets my mind at ease. Didn't figure on them things following me this time. Anyways, appreciate the help. You find your people in need of doctoring, you give me a call. Ja, pass auf, her verschwindt wieder. Im Dickicht, da gibt nix mehr außer Zombies. Scheiße, war's schon wieder. Ablenkungsmission. Der Infektionsherd. Vielleicht mach ich den. Das heißt wieder, der wieder rumsausen. Scheiße. Hilft nix. Da müssen wir ohne. Du bist halt raus, abkürzen. Da schön. Mitten durch, ja? Spart en Haufen Weg. Wennst Glück hast. Durch die Wälder. Über Hügel und Felder. Pass auf, doch immer auf, oder? Geht schon, mit dem Pickup. Ja, schau das an. Den riesen Umweg erspart. So, jetzt greich ich jetzt mal dahinter, gell? Da ist ein weiterer Infektionsherd. Things are getting pretty hairy out there. Do what you can. So, die Lage ist wieder haarig. Wenn die Lage haarig ist, dann muss das rasieren. Hilft nicht anders. Infektionsherd. Wo? Dort rund. Oh, Gottes Willen. Campingplatz. Are you here to help? Ach so, schön. Sie im Gebüsch drin. Großer Rucksack. Scheiße, kann ich grad nicht nehmen. I don't have enough space for this. Ja, pass auf. Ablenken kann ich die Zeig nicht, oder? This is good, right? Machen wir so, sagt das. I mean, it doesn't suck. We could use a hand. Ready to move. So, sie möchte irgendwas zerstören. Do this. Da drum, die blöd schön. Aber mein Auto möcht ich abholen. Da, Baumaterial dabei. Ja, nass, Karen, kimmst du? Schon, oder? Derf ich schon erwarten. Okay, Leit, dann sage mer, mache mer noch den Infektionsherd. Un dann lege mer eine Pause ei. Zumindest, glaub ich, sin mer e bissje vorwärts gekommen, oder? So, mal her. Let's do this. Aha. Da drin tobt der Deiwel. Ja, Zombies, derf ich bitten? Zum Todestanz. Oh, da brennt alles schön. Yeah, keep it up. Oh, Baby, is doch heiß geworden. Der Krescher hie, schon, oder? Ja, ja, da, hä? Der wollt noch frisch mache. Looks pretty clear to me. Okay. I think I'm ready to head home. Ja, pass auf, Platz hammer keinen. Don't be a stranger. So, ja, Baumaterial. See you back at base. We'll see you soon. Nein, Mann, nicht nageln. Das Baumaterial. Hab ich schon zwomal dabei. Un gleich 40 Mal. Wie schaut's denn aus? Our scouts can't go anywhere without running into hordes. How's it going back home? Something just came in over the radio. Yeah, I was afraid of that. We got a horde on our... Okay, I'll run this home. We'll see you soon. Horden zerstören. Das is aa noch. Aber nimmer heit. Okay, Männer. Wir liefern ab und machen eine Pause. Wobei, die nehmen wir mit. Wo da sind. Die Saububen. So, das war wieder mal Rosie. Ja gut, das waren die Horden. How's it going? I'm almost there. There you go. Don't say I never gave you anything. My hero. Pass auf, Ressourcen. Hammer gut, schön. Full House. Hey, Doc. Howdy, Miss Lilly. Da is er, Doc Hanson, der is wieder da. Not too bad. Any joint pain, fatigue? No more than usual. I usually just lay down for a little while until it passes. What about lesions? You developed any lesions? Pass auf, der Marcus. Ew, no. No. Der isch widder fit. Well, that's good. Wo steht denn der do rum, schön? Strafposten. Maybe no depressant. Should moderate the worst of your symptoms. Thanks, Doc. Awwer ich dät mol sage, mir mache mol e Pause. Un zwar widder mol do drin in der Küch. Something just came in over the radio. Un beim nächste Mol geht's dann mit Marcus weiter. That's a lot of zombies. Bis dann. It's on now. Un servus.